Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kajian saya yang terdahulu. Manikam asa mulo ku jadi, tardiri di hadapan aras, tarheda ateh kursi, bardiri reno ateh kuris, mangko turunlah kapado bumi wadi. Karano kulik asa kulik daripado wali, karano dagiang asa dagiang daripado wadi, karano tulang asa tulang daripado mani, karano utak asa utak daripado manikam. Yasuki namo bapoku, Madam Sopi namo ibuku, mangko banamo Yasuna. Anta sadaqatallahu ta'ala min nuri, fahuwa fahum lahum. Baramulo hakikat kito mangana akan nur, nurullah. Apo sabab di sinan kito mangana? Di sinan talatak kulimah izin zat, kamal mukamil mangabul dengan Tuhannyo. Wallahu alam. Dua, banang rohani manik silanggeni timbago aso-aso. Awal Muhammad alam pado tubuah, zahir Muhammad rupo pado tubuah, batin Muhammad nyawa pado tubuah, nur Muhammad rahasio pado tubuah. Apo luhnyo, apo kalamnyo, apo samiknyo, dan apo basirnyo. Luhnyo panyuruikan kalimat nan baik, kalamnyo pangatoan kalimah nan baik, samiknyo pandanga kalimah nan baik, basirnyo paliek kalimah nan baik. Apo nan untuak ati yang mukmin, dang rahmat, dang salamat, dang nikmat, dang lanyap. Tigo. Zin kato Allah, Allahu kato Muhammad, katoku nan barnamo Allah. Wujuidku banamo Wujuidullah. Wujuidullah umpamo angin, insan umpamo baliang-baliang. Ainyo kamarullah, di dalam kandang gaduang zat Allah. Wujuid banamo Wujuidullah, sipat banamo Sipatullah. Maranang lauik Ma'rullah, di sinan nyato Nur Allah. A kato e Allah, Allah.